Bonjour hei bei Miersch TV an der zweetleschter Emissioun vun 2021, wou de Virus eis dann awer nach dat ganzt Joer begleet huet an vill Manifestatiounen net wéi gewinnt konnten ofgehale ginn. Sou ass och leider den Theater vun de Pëttener Theaterfrënn, deen eigentlech am Januar 2022 geplangt war, lo wéinst den neien Mesuren ofgesot ginn. An och den Wanterconcert vun der Mierscher Musek, deen dëse Weekend, also den 18 Dezember sollt sinn, deen ass och annuléiert. Eent vun de ganz groussen Evenementer war dann awer erëm dëst Joer, an zwar de ganz beléiften a ganz bekannte Mierscher Chrëschtmaart. De Kleeschen, deen hat sech zwar kuerzfristeg ofgemellt, wëll en net wollt, datt direkt iwwer 1.000 Leit sollte beieneen op enger Plaz zesummekommen. Mee fir de Rescht war et awer bal deen normale Chrëschtmaart, wéi mer dat zu Miersch gewinnt sinn. An déi puer Drëpse Reen bei der Ouverture samschdes um 6 Auer, déi waren och séier laanscht an dunn gouf sou richteg gefeiert. Endlech rëm Chrëschtmaart, richteg. No annerhalleft Joer, wou mer net méi vill Opweises haten, an endlech deen neie Chrëschtmaart, wéi mer decidéiert hunn, ware mer alleguer frou, datt mer enger Meenung sinn mam Gemengerot an do hu mer dat dann decidéiert. Mir hunn dann eng Ëmfro gemeet fir d'Veräiner, wie wëllt matmaachen. An zu eiser grousser Iwwerraschung hate mer bal 40 Inscriptiounen, datt d'Veräiner alleguer matgemeet hunn, esou wéi wann kee Covid gewiescht wär. An fir eis war dat direkt eng Motivatioun fir direkt dee Chrëschtmaart hei ze maachen. Mir fänke mat e puer Versammlungen un, wou dann virorganiséiert gëtt, fir ze kucke wéi vill Stänn an wéi mer dat dann plangen. A dëst Joer eben wéinst dem CovidCheck hu mer mussen aner Viraussetzungen erfëllen, fir datt d'Leit mat mat CovidCheck eben gutt hei erakommen. An da maache mer e Plang an dann treffe mer eis eng Kéier mat de Veräiner, wou mer dann eng Kéier eng Kéier iwwert de Plang ginn, wat mer nach kënnen alles verbesseren. An da fänke mer lues un mat plangen. Beim Opbau fänke mer dann méindes un mat de Chaleten opriichten hei op der Méchelsplaz. An dann dono schaffe mer eis lues a lues dann op d'Strooss eraus, wou mer dann och nach e puer Chalete stoen hunn, déi mer dann och mat der Hand opriichten. An da samsdes ginn dann d'Chalete mat Rieder respektiv mat Furchen, déi mer dann eraussetzen, op d'Strooss, wou da gespaart ass, opriichten. Da kann een eventuell awer och vläicht soen, normal hate mer relativ vill Animatioun, déi mer ëmmer gebueden hunn, an dëst Joer hate mer jo och keng Bühn. An trotzdem muss ee soen, dee wonnerbare Succès, deen den Owend hei ass, ech mengen, dat ass en Erfolleg och vun eisem Service. Jo, et huet am Fong haut, well de Mëtteg war et jo, d'Sonn war bemol do an dann, mir hu jo gesot um 6 Auer, 18 Auer geet et un an do huet et och ugefaangen ze reenen an du ware mer awer relativ e bëssen enttäuscht. Well dat Gefisems an der Kal, dat hu geduecht, merr kommen d'Leit. An du bemol eng Stonn dono hat jo verschidde Leit gesot, et reent nëmmen eng Stonn. Déi haten och jo Recht erëm. An elo hunn ech, krut ech scho e puermol gesot, da si Schlaangen do fir hei eranzekommen, déi hunn do Covidcheck. Ech wëll hei op jidde Fall deene Leit, déi deen elo maachen, e grouse Merci soen. Och déi Leit, déi elo do waarden, well ech weess, datt se eng hallef Stonn hu misse waarden, well ganz vill Leit bemol komm sinn an Undrang haten, datt se awer déi Gedold hunn fir eranzekommen an et gesäit ee lauter zefridde Gesiichter a mir si frou, datt mer awer déi richteg, déi richteg Solutioun geholl hunn an datt mer e Succès hei hunn. Also ech fannen et einfach extrem wichteg, dass d'Leit erëm zesumme komme kënnen. Et ass einfach Zäit, dass mer eis nees gesi kënnen an all beienee si kënnen, well dat ganz Corona ass mëttlerweil fir jiddereen ustrengend an wa lo nach eng Kéier alles ausgefall wier, dat wär einfach immens schued an dofir, also ech profitéiere lo immens haut a muer fir hei ze sinn an ech giff soen déi aner Leit och, sou wéi et hei ausgesäit. C'est très bien, on est vraiment content de avoir le retour de de la marché du Noël parce que ça nous manque toujours, c'est vraiment chaleureux ici à Mersch, on est toujours bien accueilli ici à Mersch. Ech freeë mech immens rëm bei de Leit kënnen ze sinn a ronderëm ze trëppelen a bekannte Gesiichter ze gesinn. An et ass einfach schéin ze gesinn, dass jidderee ronderëm ass a Spaass huet an gesäit ee Kanner ronderëm lafen. Dat mécht immens vill Freed. Mir si frou, datt mer kënnen hei sinn, ne Gilles? Jo, mega! Ass ganz schéin hei ze sinn, voilà. Alles gutt organiséiert, ass tiptop, ne? Jo, perfekt! Wat gefält dir dann am beschten hei um Chrëschtmaart? Ma d'Iessbuden a sou. Wou een eppes ze drénken an z'iesse kritt. Wat hues de da giess? Ma ech hat elo scho mol eng Grillwurscht giess. Ech fannen et zwar wierklech, dass dat flott, datt dat erëm, datt mer kënnen ënnert d'Leit kommen. Dat heescht, dat huet engem awer gefeelt, esou e bëssen ënnert d'Leit? Jo, sécher huet engem dat gefeelt. Ma mir ware lescht Joer déi ganzen Zäit nëmmen doheem oder mat dem, mam Mupp a mat de Muppen am Bësch. Jo. Mir sinn d'Mierscher Kannerduerf. Mir sinn och haut den Owend hei um Chrëschtmaart. Mir si frou och hei ze sinn mat engem Stand. D'lescht Joer konnte mer dat jo guer net. A mir verkafen haut Pâtisserie, kleng Kichelcher déi mer gebak hunn bei eisem Atelier an och Saachen aus Holz déi bei eisem Atelier gemaach gi sinn an den Dudo. Den Dudo ass eise Petzi, de Kannerduerfspetzi. An mir si frou haut den Owend och hei ze sinn. Mir sinn d'Trailhunters vu Miersch, de Mountainbikes Club vu Miersch a mir verkafen hei um Stand Churros a Kraidertéi mat Hunneg drop an awer och, der gesitt déi schéi Mutzen hei, Jacketten, déi kritt een och vun eis ze kafen. An jo, mir si mega frou, dass mer kënnen hei sinn an dass de Chrëschtmaart erëm stattfënnt, dass d'Leit erëm kënnen e bësse beienee kommen an och zesummen eppes ënnerhuelen. Dat ass fir eis, dat maache mir souwisou am Alldag och ëmmer. A mir si frou, dass mir dofir hei um Chrëschtmaart sinn. De Fussball vum Mierscher, also vu Miersch, de Fussballveräin. Mir verkafen hei Chili con Carne, dee ganz bekannt ass schonn hei zu Miersch. An dann nach eise berühmte wäisse Glühwäin. An dann nach normales Gedrénk wéi Béier, Schampes an all dat anert. An jo gutt, mir sinn elo all déi Joren elo schonn derbäi gewiescht an dat ass fir eis schonn eng Traditioun, datt mir ëmmer do derbei sinn. Majo, mir sinn den Kiwanis Club Uelzechtdall an mir sinn och lo am Chrëschtmaart hei. Mir verkafen wéi standardméisseg Glühwäin, mir maachen och Würstercher mat Sauerkraut an dat normaalt Gegrills an och déi normal Saache fir Kanner, dat heescht iwwer normale Softdrink. Am Fong hunn ech scho geduecht, dass vill Leit kommen, jo, mee ech wousst och, dass et Covid-Check gëtt, dass se dat gutt maachen an. Dowéinst fannen ech dat super gutt, dass sou vill Leit do sinn, jo. Nee, nee, eigentlech guer net. Also mir waren och virgewarnt ginn, dass wahrscheinlech net esou vill Leit géinge kommen, mee. Positiv iwwerrascht. Jo, positiv iwwerrascht ginn. Bah on s'attendait quand même hein, c'est ça fait beau quand même et alors c'est les gens ils avaient vraiment envie de sortir, c'est normal hein. Nee, do hat ech guer net domadder gerechent, well ech mengen, wat d'Wieder erëm ubelaangt, da ass, wéi gesot, wann et elo géing reenen, da wieren manner Leit hei, mee haut ass wierklech, also et ass wierklech phänomenal, wat hei vu Leit schonn ënnerwee sinn an dat ass nëmme positiv fir an deem ganze Covid-Beräich, wou mer elo hei sinn. Also domat gerechent hate mer net. Also ech sinn zwar wierklech iwwerrascht, datt esou vill Leit hei sinn. Jo, jo, also wierklech. Immens flott dat hei do. Dat ass jo keen Zweifel. D'Leit wëllen net méi doheem bleiwen. Ech mengen, mir wësse jo, datt de Covid elo erëm erëm de Wee mécht no uewen. Mä jiddweree probéiert op jidde Fall no sengem, no senger, wéi soll ech dat elo soen, no senger Gesondheet ze kucken a jiddweree respektéiert een deen aneren. Mä d'Leit wëllen een elo mat deem anere schwätzen, si wëllen een an deen aneren an d'Ae kucken. e Patt zesummen drénken an ech mengen, mir kënnen net, de Mënsch ass net gemeet fir dobannen ze bleiwen a kee méi ze gesinn an dat geet elo jiddwerengem elo e bëssen ze vill, ze vill wäit an si wëllen einfach erausgoen an trotz deem schlechte Wieder, et reent jo zwar net méi, mee dee Succès hei, ech krut elo gesot, datt mer elo ongeféier iwwer 1.000 Leit elo hei hunn. Dat beweist jo, datt d'Leit einfach wëllen ee mat deem anere zesummekommen an e Patt zesummen huelen an e klenge Maufel iessen. An da bleiwe mer nach ee Moment bei dësem leschten Bild. Eng vun den Attraktiounen um Chrëschtmaart, an och elo nach, ass nämlech dee ganz imposanten Chrëschtbeemchen op der Méchelsplaz, dee mer elo op den leschte Biller hei gesinn hunn. Wou kënnt deen hier, hutt der iech vläicht gefrot. Majo, den Henri Krier war fir eis dobäi, wéi dee Bam, deen do wou e stoung, nämlech zu Iewerleng, ze grouss ginn ass, wéi deen do wechgeholl ginn ass. Hei dann de Wee vun deem Beemchen, jo dee schonn e richtege Bam ass, vun Iewerling also bis op d'Méchelsplaz zu Miersch. Jo an lo liicht en also do an bréngt sou richteg Chrëschtambiance an den Zentrum vu Miersch. An eng flott Chrëschtambiance, flott Chrëschtstëmmung, flott Feierdeeg wënsche mer och iech alleguerten doheem mat der Famill. Bleift wann ech glift gesond a monter, passt op iech an och op déi aner ronderëm iech op a wann der nach net geimpft sidd, mat sou engem klengen Piiks maacht der net just eppes Guddes fir iech selwer, mee och fir alleguerten är Frënn a Famill a fir alleguerten déi Leit ronderëm iech. Mir gesinn eis dann nach eemol dëst Joer erëm, an zwar um leschten Dag vum Joer, Silvester, an da wéi gewinnt mat engem Réckbléck Mount fir Mount op dat wat mer iech hei sou bei Miersch TV dat ganzt Joer 2021 gewisen hunn. Ech soen iech dann villmools Merci fir haut fir d'Nokucken an bis geschwënn.